Korkanthi constituency keparlo longthrok a-LAMPS atum chingrumsi phli angdeng Inter Korkanthi LAMPS Football Championship 2023 kepathu pon along Paklongkam LAMPS atum kachepahai pon. Pini Phaikuni niphai 27 arni Korkanthi constituency keparlo longthrok a-LAMPS atum chingrumsi Middle Langlokso pathu aklam along arnisi apharman Inter Korkanthi LAMPS Football Championship kepathu pon. Bangso kepathu along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso chetongdun along Korkanthi BJP Mondal Committee amaiphu Dolo Ingti, kongchunbang Chandra Ingti atum pen danglok penang an manpeng kedo abangphu bangphi atum chetongdun rinti. Pini bangso kepathu along Korkanthi constituency keparlo longthrok a-LAMPS atum lake Tekelangjun Cooperative LAMPS, Dhentaghat LAMPS, Paklongkam LAMPS, Samelangso LAMPS, Phongbirik LAMPS lapen Langlokso LAMPS atum angbongsi pathu ponlo. Pathu ponbom pen angdung kiti an kachepaledun lake Paklongkam LAMPS lapen Dhentaghat LAMPS atum angbongsi pathu ponlo. Kepathu ponbom apor ahut kethek chingbar chit ajok goal chethap pon un-edetlo. Kehai kerem kepatini vekji aphan pura tie breaker kepathu ahut Paklongkam a-LAMPS chepahai ponsi kehai anong-e cheparideng ponlo. Bangso kepathu kepado pon jasemet alanglitum akemang pon lake Korkanthi constituency keparlo kedo-an a-LAMPS atum angbong ning isi kedo thekji lapen kachepachini seroiji aphan anparta football kepathu ansose kepachehung pen ardi kepi ponji aphan akemang pensi bangso kepathu pado ponlo pusi than pon. Lapen bangso kepathu kevangjilang aningkan abangke Langlokso alongsi pado ponji puta than pon. Korkanthi constituency keparlo longthrok a-LAMPS atum kachingrum pen bangso kepathu kepado pon thek aputhak alohi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso ahin pen kachoro pajir pon. Nelitum Korkanthi constituency along lake do-an a-LAMPS mate Inter LAMPS labangso football championship labangso kebi penang pen ke ningkan phli keplenglo. Lasi labangso asai keklem pon thek labangke ilitum choro nangji, athe unity, peace and development pu alam do. Lasi alanglitum labangso unity mate kachingri pen keklem pon thek labangke ilitum aphan ke ale thepik. Lapen labangso along neli labangso angjai pen kachoroji kangtung abangke lalo je non ilitum a-government abangke labangso government abangke all round development pu labangso asai along abangke ardi pipik, athe asontin amo along pusitame ilitum a-government mate ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along kechari Team Karbi Anglong atum alanglitum ardi piponpik. Inter Korkanthi Football Championship labangso kepathu pon pini an ingdeng phli kechok lalo. Pini nelitum laso akemang pu abangke nelitum akemang ke lalo, tar mane nelitum long labangso kachingvai pen itum sitame isi jirpo lapen jirpi lahai chepachini aphan, lahai khela aphan sitame isi itum rungpon pulo tangte ove kimi atum sitame nangchehungdunji pu lahai kemang pensi nelitum pini labangso khela kebi pon. Pini Langlokso ahavar Inter Korkanthi LAMPS labangso football tournament kepathu nelitum kehai chot kali, kedap kevang ahut pen ta nelitum ning arongpik. Ladak Langlokso ahavar lapuson LAMPS pen isi arta kedo le pudamdet ta chok, saru muchot chot atum si kepathu saide, lasi non kevangji ove kimi aphan labangso awareness kepilong, labangso kepathu kachepate along abang nelitum Paklongkam LAMPS pen chepahai pon longpop abangke nelitum ning arongpik anlo. Sitame moning abang nelitum Paklongkam LAMPS angkang alongsi puripo, kechengsi Tekelangjun, Dhentaghat, Samelangso, pini Langlokso anlo, mo kevangthuji ningkan 2025 ningkan abang Paklongkam ahavar keparlo labangso LAMPS keparlo alongsi adim abang pathik ponlo nelitum. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.